Щакӏуэл гуэшыкӏэ. Зэгуэрым аслъэныр, дыгъужьыр, бажэр щакӏуэ здэкӏуащ. Куэдрэ щэкӏуа, мащӏэрэ щэкӏуа, сытми, шэджагъуэ нэблэгъауэ зы щыхь, зы бжэн, зы тхьэкӏумэкӏыхь къаущэкӏуащ. Ахэр яшхыну зэхэтӏысхьэжауэ здэщысым, аслъэным жиӏащ. Иӏэ, дыгъужь, къэтщэкӏуахэр гуэш уэ, нэхъ пщӏэнщ хэт сыт лъысыпхъэми. Ди пащтыхьышхуэ, сыт гуэшу бэлыхь щӏыттелъынур? Ахэр езыхэр гуэша хьэзыру щыт-тӏэ. Щыхьыр псом нэхърэ нэхъ инщи, ар уэ, зи щӏыхьыр ин, уи ӏыхьэщ. Абы кӏэлъыкӏуэр бжэнращи, ар си ӏыхьэщ. Къэнар тхьэкӏумэкӏыхь цӏыкӏур арщи, ар бажэм лърес, езым хуэфэщапсщ. Апхуэдэ гуэшыкӏэм аслъэныр къигъэлыбри, апхуэдизкӏэ дыгъужьым еӏати, зэ уэгъуэм дыгъужьыпсэр хьэршым нигъэсащ. Итӏанэ бажэм жриӏащ. Гуэш, бажэжь цӏыкӏу, къэтщэкӏуар. Зи щӏыхьыр ину ди пащтыхьышхуэ, лӏо дгуэшу апхуэдиз бэлыхьым дыщӏыхэтыр? Щӏэдгуэшын лъэпкъ щыӏэкъым. Зи щӏыхьыр ин, уэ уи шэджагъуэ шхэгъуэр къэсащ, абы нэмыщӏкӏи щэкӏуэным уригъэшащи, уеуэнщи, щыхьыр пшхынщ. Тӏэкӏу дэкӏрэ зыбгъэпсэхум, бжэныр тепшхыхьыжынщ. Сыт щыгъуи хабзэщ ушхэрэ тӏэкӏу зыщӏэбгъэпсэхуэжа нэужь, шхыным гур нэхъ хуэкӏуэу. Бжэныр пшхыурэ тхьэкӏумэкӏыхь цӏыкӏур тепшхыхьыжмэ, сытым хуэдэу нэгу зыужьу къэпкӏухьыну. Бажэм и гуэшыкӏэр ӏыхьэ лейм икӏауэ аслъэным игу ирихьащ икӏи еупщӏащ. Уа, бажэжь цӏыкӏу, хэт уригъэса апхуэдэу щакӏуэлыр тэмэму зэрагуэш щӏыкӏэм? Дыгъужьым и щыуагъэм зи щӏыхьыр ин. А, сэ псори сшхыжмэ, уэ лӏо пшхынур, ы? Зи щӏыхьыр ин ди пащтыхьышхуэ, сэ лы сфӏэфӏкъым. Сэ схурикъунщ уэ къол къупщхьэ лъапщхьэхэри.